بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана 115-гӀа суннат ду вай рогӀехь хьадогӀуш. Иза سنة خفض الصوت في المسجد. Маьждиг чохь стага шен йиш, шен гӀартат, иза охьатаӀадар. Ай, гӀовгӀа ца яр дуй маьждиг чохь, цуьнах лаьцна ду хӀара. المساجد بيوت الله في الأرض боху муаллифо, хӀара жайна яздинчо билгалдеш. Маьждигаш уьш АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала хӀусамаш ю уьш лаьттан тӀехь. Делан цӀа ду-кх маьждиг. ТӀаккха وينبغي боху, لمن دخل بيت الله أن يحافظ على آدابه. Цундела оцу Делан цӀа чу веана волчунца догӀуш ду хьуна, цо лардан деза хьуна боху. Оцу цӀа чохь ша лело дезаш долу гӀиллакхаш дуй уьш. ТӀаккха оцу гӀиллакхех хьайн ницкъ кхоччу барамехь ахь хьайн аз лахдар ду боху. فلا نرفع الأصوات ولا نحدث الجلب. ТӀаккха вай аьзнаш айа ма йиъийла вай, маьждиг чохь гӀовгӀа ма йойла вай боху. Ас-Саиб ибн Язид бохучо дийцина, Дела реза хила цунна, قال, цо аьлла: كنت قائما في المسجد, ша маьждиг чохь вара боху лаьтташ. Пайхамар маьждиг ду, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединатехь дерг. فحصبني رجل. ТӀаккха цхьана стага тӀулгаш кхоьссира боху шена тӀе. Кегий хьасба, кегий тӀулгаш ду. Эцу кегий тӀулгашций иштта шена тӀе кхоьссира боху. فنظرت боху, ша тӀе хьаьжира боху, и мила ву тӀулгаш кхоьссинарг. فإذا عمر بن الخطاب. Ша дӀахьаьжча шайна и тӀулгаш кхоьссинарг Ӏумар ибн ал-Хаттаб вара и боху. فقال, тӀаккха цо элира боху шега: اذهب فأتني بهذين аьлла. Вала, гӀа, и доши хьавалавехьа аьлла. Ай, цхьа ши стаг хилла-кх цехь лаьтташ, гӀовгӀа еш хилла аьлла ву и шиъ. Аз ойуш хабар дуьйцуш вара боху боху и шиъ. فجئته بهما, тӀаккха ша Ӏумарна тӀевеара боху и ши стаг хьавалош. قال, тӀаккха Ӏумарс элира боху: من أنتما, шу шиъ мила ву аьлла. أو من أين أنتما, я шу шиъ мичара ву аьлла хаттар дира боху Ӏумарс оцу шина стаге. قالا, цара шимма элира боху: من أهل الطائف, ТӀаиф охӀланах ву шаьш шиъ аьлла. ТӀаифа, дӀо Макка йолчу агӀора шахьар ю иза, Мединатан гено ю иза. قال, тӀаккха Ӏумарс элира боху: لو كنتما من أهل البلد لأوجعتكما. Шу шиъ хӀо шахьар чуьра валахьарий, ай, Мединатера шу шиъ валахьарий, ша шу шиъ лазор вара аьлла цо. أوجعت бохуш дерг иза, ас хьуна цхьа хӀума тоха а тоьхна, хьо лазор ду. لأوجعتكما, ай, Ӏумаре дуьхьал шен лелош йой шад хилла аьлла ду цуьнгахь. Цхьа галваьлларг хьарца лелаш волчун тухуш хилла боху боху цо иза. ТӀаккха لأوجعتكما, ша тоха а тоьхна лазор ма вара шуьш элира боху Ӏумарс цаьршинга. ТӀаккха хӀунда лазор вара аьлла хаттар кхолладелча, цаьршимма еш хилла йолу гӀовгӀан, и цу билгалдоккхуш Ӏумарс аьлла тӀаккха: ترفعان أصواتكما في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шаьшшинна аз уьйуш шу шиъ пайхамар маьждиг чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху Ӏумарс. Ай, оцу хьадисехь билгалдолуш дерг ду хьуна аьлча, оцу шина стагана тохарехь, човхаварехь сиха ца велла иза. Цкъа цаьршинна хьолах дуьхьал ша билгалваллалц. ХӀунда аьлча Мединатехь болу нах, Мединатехь болу бусулба нах, уьш оцу пайхамар маьждиг чохь хилла долу низамца дерг девзаш болу дела, царна и хаа а хаьа дела, цуьнан хьурмат царна, цара лоруш долу дела, арахьара хила там бу хӀара шиъ аьлла, дуьхьал сиха ца велла иза. ХӀунда аьлча керла иман диллина верг хила тарло, масалан, веана, и хьукам ца довзуш. Делахь и довзуьйтуш аьлла-кх цо, и мел тӀаккха цо аьлла долу хӀуманах билгалдолу-кх вайна, вайна ма-шад детта езар яра дуьхьал тахана Ӏумар хьавалахьарий. Дала гечдойла вайна массарна. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم боху, элча вара хьуна боху, يحذر المسلمين, бусулба нах боьхкуш вара иза бах, ай, юхатухуш вара иза. Предостерегать веш вара бохург ду, يحذر бохуш дерг. من رفع الصوت في المسجد, маьждиг чохь аз айарх уьш дуьхьал боьхкуш вара и бах. حتى في أثناء ترتيب صفوفهم للصلاة. Цара ламазан могӀанаш дӀахӀитточу хенахь, гӀар-тата шайгара ца ялийта, уьш Ӏамабеш олуш вара и боху, цаьрга гӀовгӀанаш еш уьш ца хилийтархьама. فعن عبد الله بن مسعود аьлла, Дела реза хила цунна, Ӏабдуллах ибн МасӀуд элчан асхьабех ву иза. قال, цо элира боху: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан элчано элира, عليه الصلاة والسلام: ليليني منكم أولو الأحلام والنهى. Шена герга хилийла, аьлла цо. أولو الأحلام والنهى, хьекъал долуш болу нах буй, уьш, гӀеметтахӀоттан кхиъна болуш болу, хьекъалш долуш болу нах, уьш герга хилийла, кхечарел хьалха уьш хӀиттийла боху маьӀна ду цуьнан. ثم الذين يلونهم ثلاثا. ТӀаккха царал тӀаьхьа бохуш берш. Кхузза элира бах элчано, عليه الصلاة والسلام, и хӀума. Имам Нававичо ма-аьллана, цул тӀаьхьа бохуш берш бохург ду хьуна аьлча, ай, оцу сифаташкахь царал лахаро берш, тӀаккха царал лахаро берш хӀуьттуш, элчан улле хьекъал сов дерш, кхетам сов берш, гӀеметтахӀиттина берш хӀуьттуш, царал кегийнаш кхидӀа а хӀуьттуш, дӀахӀиттийла, элира боху элчано, عليه الصلاة والسلام. وإياكم وهيشات الأسواق. Шу Дала лардойла боху маьӀнехь эр ду-кх вай, إياك бохуш дерг, хьо ларлойла, и хӀума дарх боху маьӀна долуш олуш дош ду иза. Вай олу-кх, Дала ларвойла хьо ахь и дарх, важа дарх олу, масалан. И санна, وإياكم, шу ларлойла, وهيشات الأسواق, базарахь хуьлуш йолу гӀовгӀанаш юй, оцарах. И هيشات الأسواق-ан имам Нававичо, Дала къинхетам бойла цунах, цуьнан маьӀна деш аьлла цо: الاختلاط والمنازعة والخصومات وارتفاع الأصوات واللغط والفتن التي فيها аьлла. И هيشات الأسواق, базарахь йолу гӀовгӀанаш аьлча, цунах лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, базарахь санна и нах вовшийн ийна Ӏаш хилар маьждиг чохь, масалан. Кегийнаш, баккхийнаш ца къаьсташ, зударий, божарий ца къаьсташ. ТӀаккха оцу базарахь цара вовшийн оьхьаза еш йолу гӀовгӀанаш санна, цара аьзнаш ийар санна, и санна долу хӀуманах, тӀаккха цхьа хӀума къовсаделлачу хенахь цара и къуьйсучу хенахь йоккхуш йолу гӀовгӀа яккхар, и санна долу хӀуманах вай элчано, عليه الصلاة والسلام, и дарх дихкина вай. Дихкина бохург, ай, ма де аьлла вайга бохург ду иза. Цунах ларло аьлла вайга. وقد نهاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم боху. Элчано царна и хӀунда ца магийра хьуна аьлча, لأن الصلاة حضور بين يدي الله عز وجل. И ламаз долун дела, Далла хьалха дӀахӀоттар бусулба нехан, Далла хьалха дӀахӀиттар и долун дела, оцу чохь тӀаккха хьо ламазан дӀахӀотта веана а волуш, маьждиг чохь тӀаккха вай гӀовгӀа ярий, я базарахь лелош дерг леладар санна хӀума хӀокху чохь леладар, иза там боцуш долу дела, мегар доцу дела дихкира и боху. فينبغي أن يكونوا فيها على السكوت وآداب العبودية. Цундела маьждиг чохь и бусулба нах муха хила беза хьуна аьлча, тап аьлла тийна а болуш, сукут, къамел ца деш, ӀаттӀар ду-кх иза. وآداب العبودية, Далла Ӏибадат дан веана волуш волу стагехь хила дезаш долу гӀиллакх долуш хила веза и бах. ولا يخفى على أحد أن خفض الصوت في المسجد يشيع روح الطمأنينة والسكينة. ТӀаккха массарна хууш ма ду боху. Ахь аз лахдина хилар, ахь и а ца ийара, маьждиг чохь оцу хӀумано дуьхьал син паргӀаталла яржайо цо бах маьждиг чохь. ТӀаккха мел хазахула муьлххачу йоккхачу хьарам чу хьо ваханчу хенахь, и адабаш лардеш йолу меттехь, масалан, тап аьлла хезаш хуьлу хьуна. Хийла доьгуш нагахь далахь цхьа олхазар гӀовгӀа йоцург кхин хӀума а ца хезаш, массо а шен-шен болх беш а чохь Ӏаш хилча, чӀогӀа тийна таьӀна тап аьлла хуьлу оцу чохь. Оцу хӀумано тӀаккха хьо хьан син паргӀато бах. Хьан дог-ойла Далла тӀегӀийтар тӀехь хьуна сов гӀо деш хӀума ду иза. وهذا يؤدي إلى الخشوع في الصلاة боху. Оцу балхо Хьо ламаз тӀехь ду хьуна хушуӀ еш хиларна тӀехь хьуна гӀо до хьуна цо боху. Ай, хьайн ламаз тӀехь хьайн Далла тӀе ойла а яхана, хьайн Далла хьаста а луш ламаз дар тӀехь хьуна оцу балхо гӀо деш ду боху. فلنحرص على هذه السنة الجليلة. И сийлахь долу суннат лардойла вай боху. ولنعلمها أبناءنا وإخواننا. Иза тӀаккха вай Ӏамош хилийла вай берашна а, вай вежаршна а, маьждиг чохь и лардархьама. ولا تنسوا شعارنا аьлла, хӀара жайна яздинчо Делан Къуръан аят хьадалош: وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.